Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil qabul wa tamami kulli su'lin wa ma'mul ila hadrati sayyidina wa nabiyina rasul sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitihil kiram was sahabah wal qarabah wat tabi'in wa dzurriyyatihi ajma'in. Thumma ila ruhi sayyidina al-Hasan al-Basri wa sayyidina al-Junaid al-Baghdadi wa Syekh Abdul Qadir al-Jailani wa Syekh Muhammad bin Abdul Karim as-Samman al-Madani wa Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Kalampayan al-Banjari wa Syekh Muhammad Kasful Anwar bin Haji Ismail al-Banjari wa Syekh Syed Muhammad bin Amin al-Qutbi al-Makki wa Syekh Muhammad Sarwani Abdan Bangil al-Banjari wa Syekh Muhammad Saman bin Mulya wa Syekh Muhammad Salman bin Abdul Jalil wa Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani al-Banjari wa usulihim wa furu'ihim. Innallaha yaghfiru lahum wa yarhamuhum wa yu'li darajatihim bil jannah wa yu'idu alaina min barakatihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim bid din wad dunya wal akhirah wa yubariku lana fi auladina wa dzurriyyatina wa yarzuqna birrahum wa yahfazuhum min fitnati hadzal zaman. Ya hafiz ya hafiz ihfazna wa jami'al ahli wal 'iyal min jamil afat wal ahad wal aziyat wal baliyat. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa khtim bis solihati a'malana wa tawil a'marana fi khairin wa lutfin wa afiyah ala hadhihi niyyah wa kulli niyyatin salihah wa ila hadratin nabi al-Fatihah. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ikhtassa qauman limahabbatihi wa aqama qauman li khidmatihi. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fahadhihi waraqatun qalilah tahtawi ala ma'ani jazilah wa manaqib azizah lil 'arifir rabbani wal 'alimis samadani abil badali alladhi yatba'uhu at-tali wa yarji'u ilayhi al-ghali syekh at-tariqah as-sammaniyah fil mantiqatil banjariyah asy-syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani wa sammaynaha bughyatul muhibbin wa nas'alullaha al-karim al-mannan wa natawassalu binabiyhi sayyidi waladi adnan ay yaj'ala nab'aha da'imas saylan bainana wa bainal ikhwan min waqtina hadha ila akhiriz zaman wa yuballighuna biha ila fasihil jinan darin ni'mati wal imtinan. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat majelis radio Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita pada pagi hari ini sama-sama kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah, inayah, sehingga kita bisa berkumpul dan mendengari wajangan-wajangan agama. Alhamdulillah kita pada pagi hari ini membaca manaqib Syekh Zaini bin Abdul Ghani yang berkaitan dengan haul guru sakumpul. Jadi hari ini pembacaan kitab Hidayatus Salikin diganti dengan baca manaqib guru sakumpul. Salawat dan salam marilah kita haturkan kehariban junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat majelis radio Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala.
Adapun sebelum kita membaca manakib wali Allah sebagaimana yang disebutkan di dalam manakib Syekh Syed Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, maka hendaklah kita terlebih dahulu berbaik sangka dengan mereka agar kita mendapatkan barakah dan amdad dari mereka, para wali-wali Allah. Jadi manakib itu, manakib siapapun yang kita baca, itu hendaknya kita berbaik sangka dengan mereka agar kita bisa mendapatkan barakah dari aulia-aulia Allah tersebut. Dan hendaklah kita menjauhi dari berburuk sangka kepada mereka, karena orang yang berburuk sangka tadi mengakibatkan jauh dari mendapat barakah dan amdad dari mereka para wali-wali. Sekalipun kita itu sudah berkhidmat kepada mereka itu 100 tahun lamanya, artinya jadi sesuruhan wali pun kita ini sesuruhan wali, cuman kita asal ada percaya kawalian sidin tadi itu kada dapat barakah. Nah, jadi biar kita bayar mendengar, tapi kita yakin hati kita bahwa nang kita peringati ini adalah aulia Allah. Ya, Syekh Zaini bin Abdul Ghani. Bila pian meragukan, nah itu bisa kada dapat barakah, kada dapat rahmat Allah. Karena apa? Karena di dalam dirinya belum yakin. Sangkaan pian nih ibu juru garang sidin tuh wali gak ada kah? Ngalah, lain orang kayak orang beheri. Orang beheri ada wali lah. Nah, menjarang apa orang bigi ya. Menjarang bigi, sekalinya biginya lebihan, buat 10 jadi 11 bedakan wali, sekalinya teh kucing tak buat, mas ridai. Jadi ada kawat itu lebihan, ada tahun yang lain isinya, jadi bukannya wali ini dah, bisa wala lah, jadi macam-macam tuh, gimana? Ada nang peragah kada sing makanan dia lah. Aku lawas suruh aja ada sih makanan dikira orang wali ya. Nah kada tahu wadah habis 10. Ya, 10 makanan pada nasi. Nah itu tuh. Jadi kalau orang itu aulia Allah dan kita yakin dengan kawalian sidin, kada ada sangka jahat lawan sidin, buruk sangka lah. Nah, jadi kita bisa mendapatkan amdad, mendapatkan barakah, rahmat daripada aulia Allah tadi. Bermula baik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya dan hamba-hambanya yang soleh itu adalah wajib menurut ijma', sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, khoslatani laisa fawqahuma syai'un minal khairi husnul zanni billahi wa husnul zanni biibadillah wa khoslatani laisa dunahuma syai'un minasyarri su'uzzanni billahi wa su'uzzanni biibadillah. Dua perkara yang tiada ada di atasnya sesuatu yang lebih baik daripadanya, yaitu adalah baik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala dan baik sangka kepada hamba-hamba Allah. Dan dua perkara yang tiada di bawahnya sesuatu yang lebih jahat daripadanya, itu buruk sangka kepada Allah dan buruk sangka kepada hamba-hamba Allah. Nah, jadi baik sangka kepada Allah, baik sangka kepada makhluk, itu kita disuruh. Jangan sampai kita itu sangka jahat kepada makhluk-makhluk Allah, begitu juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan adapun kelebihan berbaik sangka itu adalah bersangatan banyak. Sebagaimana berburuk sangka itu kerugian juga amatlah banyak. Jadi baik sangka itu banyak juga anunya. Nang buruk sangka banyak juga kerugiannya. Maka cukuplah bagi kita semua bahwa berbaik sangka itu menyebabkan baik kesudahan atau disebut dengan husnul khotimah.
kita berbaik sangka kepada Allah agar amal ibadah diterima oleh Allah. Nah, jadi semua perkara kita baik sangka kepada Allah dan kita sesuaikan dengan perbuatan kita. Artinya misalnya zahir, batin itu sesuaikan dengan fikihnya, dengan tauhidnya, dengan tasawufnya. Bila sudah, lalu kita husnuzan, lalu bagus sangka supaya diterima amal ibadah kita. Minta kepada Allah. Lalu kita tadi yang diberikan apa? Husnul khatimah. Jadi perbuatan kita, sangka kita sangka baik kepada Allah. Dan jahat sangka itu menyebabkan jahat kesudahan. Kita menyangka lawan Allah macam-macam. Kalau Allah Ta'ala ini kada adil, ini macam-macam sangkaan kita, maka itu akhirnya nanti bisa mendapat su'ul khotimah, jahat kesudahan. Artinya ketika mati bisa inya kada beriman. Nah, lantaran apa? Lantarannya gawiannya tadi jahat sangka. Baik jahat sangka kepada Allah, baik sangka kepada makhluk-makhluk Allah. Itu jangan sampai kita. Artinya kita ini disuruh baik sangka kepada Allah dan Rasul, baik sangka kepada makhluk yang Allah ciptakan. Nah, kita kada tahu ilmunya, jadi kita sangka bagus. Jadi perbuatan apapun yang sudah ditakdirkan oleh Allah, sangkaan kita baik menurut Allah. Kita kada tahu nih. Kita ini bingung baikkah kadakah. Tapi kalau kita menyangka bahwa apabila yang sudah didatangkan oleh Allah, yang ditakdirkan oleh Allah, maka itu bagus semuanya. Nah, itu kita dalam hati kita. Nah, itu ngaran husnuzan, sangkaan kita bagus. Kita menghendaki hari ini kada hujan, tapi Allah menghendaki hujan. Alhamdulillah ya Allah. Syukur kita kepada Allah hari hujan. Atau hari panas, kita hendak kita hujan, benihnya kekaringan, ya sama-sama nih. Nah, jadi posisinya itu bukan Allah kada adil. Tapi kalau Allah hendak menghendaki, semua terjadi. Walaupun di higa misalnya kada hujan, di sebelah hujan, kawa Tuhan. Itu Tuhan kuasa. Ya kan? Nah, jadi semua apapun kalau Allah memang menghendaki. Cuman kita tinggal kitanya aja lagi lah. Dan telah diriwayatkan bahwa manakala dibaca manakib orang soleh dan para wali-wali Allah, maka akan diturunkan oleh Allah beberapa rahmat kepada orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkannya. Jadi alhamdulillah kita pagi ini nah ibu-ibu di rumah kan kada usah kasih nih nah majelis nih lah, yang di rumah aja dengarkan kita hari ini mahaul guru sakumpul cuman lewat udara ya kan, hendak kasih nih bila bisa aja bang lah menjauh lawan datangnya. Nah, jadi ketika dibaca manakib orang-orang soleh, manakib para aulia-aulia Allah, maka akan diturunkan oleh Allah beberapa rahmat kepada orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkannya. Nah, jadi kita buat pian mendengarkan di rumah lah. Nah, syukur ada kita beisian radio itulah. Maka kita mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan dengan membaca manaqib ini Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan rahmat yang luas kepada kita sekalian. Amin ya rabbal alamin. Jadi manaqib guru sakumpul ini yang kita jelaskan ini hari ini. Nah, mudah-mudahan sampai tuntong lah. Ini banyak pang manaqib sidin deh. Nah, jadi mudah-mudahan pas lawan waktunya ya Allah mas ridha lah. Bermula nasabnya
guru sakumpul dari pihak ayahnya adalah guru sakumpul ini anak Abdul Ghani. Abdul Ghani ini anak Abdul Manaf. Abdul Manaf ini anak Muhammad Samman. Muhammad Samman anak Muhammad Sa'ad. Muhammad Sa'ad ini anak Abdullah. Abdullah anak Al-Alimul Allamah Mufti Muhammad Khalid. Nah, jadi Mufti Muhammad Khalid ini anak daripada Al-Alimul Allamah Khalifah Hasanuddin. Nah, kemudian Khalifah Hasanuddin ini anak Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi keturunan Syekh Muhammad Arsyad. Nah, jadi Kalampayan itu di pihak nasab daripada keturunan pihak ayah Sidin. Kawitan guru sakumpul. Bermula nasabnya radhiyallahu an. Bila kata-kata radhiyallahu an itu guru sakumpul. Nah, jadi mudah-mudahan meridai oleh Allah anhu daripada guru sakumpul. Jadi Syekh Zaini bin Abdul Ghani. Bermula nasabnya guru sakumpul dari pihak ibunya adalah Masliyah. Masliyah ini anak Sofiyah. Sofiyah anak daripada Muhammad binti Ibang lah, binti Iyang Nasidin. Nah, kemudian Iyang ini anak daripada Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf ini anak daripada Al-Alim Al-Allamah Mufti Muhammad Khalid. Mufti Muhammad Khalid anak daripada Al-Alimul Allamah Khalifah Hasanuddin. Khalifah Hasanuddin daripada anak Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Nah, jadi dua-duanya keturunan daripada Syekh Muhammad Arsyad. Daripada pihak ayahnya, pihak abahnya, nah, pihak mamanya. Nah, kita ini bang keturunan mana guru jah? Nah, jadi istilah bahasanya itu kita ini kada memikir turunan apa, yang penting kita ini mengikuti Sidin, ya kah? Untung pulang segitu kita lah. Nah, orang yang mencintai, orang yang dicintai bersama dengan dia masuk surga. Kita ini mencintai Sidin, ya lah. Nah, orang yang dicintai bisa tak umpat masuk surganya. Bila Sidin masuk surga, umpat juga kita. Walaupun di belakang guru ilah jahan. Nah, aran umpat nih, aran yakin umpat. Nah, aran lompat ini bila orang sampai juga itu kalau masuk itu lah ngaran gini umpat, namun tak tinggal ini apa tuh deh, biar panjang ha. Nah, aran umpat tak buat, ngaran gini umpat, ujur ikam umpat gajah pengantinan dah, mau tak tinggal kayaknya tak buat lah. Nah, ini umpat gitu, lah umpat tuh biar di mana kah, ditikap aja jero orang ya lah, asal umpat kannya sampai, ngaran gini umpat lah. Nah, jadi maka berkumpullah nasab kedua orang tua guru sakumpul itu pada datunya yang kelima, yaitu Al-Alimul Allamah Mufti Muhammad Khalid. Sama. Nah, jadi cara bahasa itu sapucok ya lah. Nah, pucoknya di atas juga. Nah, sama Nabi kita. Nah, jadi Nabi di pintangan nang bini, pintangan apa Khadijah, bintangan Nabi itu di Kusai lah. Nah, jadi naik atasnya kurang lebih sama. Nah, itulah keistimewaan. Nah, itu satu ciri cara bahasa orang kok keistimewaan. Kan kada ada bang nang kita bakarinah leh. Kita kawin ini bakarinah anak siapa nanti, anak siapa nanti panjangan cari wit jurah anak kawin nih. Nyala. Nah, untung masalah leh. Ini nangaran apa? Nangaran Allah Subhanahu wa taala menghendaki itu pas lah. Kalau cara bahasa orang becuor itulah. Orang kada depan paling kita lagi menakuni lah, anak siapa yang si anu aja. Udah orang. Baik abahnya udah. Entah kalau kada tapi nang sampai jauh-jauh benar. Yalah. Namun ini cacarewit siapa? Si anu, anak si anu, siapa? Wah, panjang bener. Yalah. Nah, jarang sampai ke situ lah.
Tapi kalau sudah ya nang sampai lah. Dan adalah guru sakumpul itu ketika di dalam kandungan ibunya, maka ibunya radhiyallahu an diberi oleh Allah Subhanahu wa taala akan anugerah, yakni melihat cahaya laksana bulan purnama menuju ke dalam pangkuannya ketika hamil. Jadi ketika hamil bermimpi Sidin melihat melihat Sidin nih cahaya diberikan oleh Allah anugerah melihat. Dan juga ketika ibunya radhiyallahu an sedang mengidam waktu hamil, guru sakumpul masih di dalam perut ibu Sidin. Ketika itu ibu Sidin ini mengidam, ingin memakan sesuatu makanan atau buah-buahan. Jadi mengidam ini mulai bahari juga, mulai zaman Nabi juga kan. Dulu bahari kan kalau Nabi Sidin Abdullah kawitan Sidin mencariakan. Untunglah dulu bahari ada mengidam mengidam kokos. Mengidam kokos. Jadi bila motor lalu jamahyut, itu mengidam kokos. Kada ada kalau ibu-ibu lah, mengidam abahnya aja, kada tapi ngalih mencari Jadi bila abahnya buka, dia pate, kada sing bukahan abahnya bagian dalam rumah aja, jadi ketika mengidam ingin memakan sesuatu, mama guru sakumpul deh atau buah-buahan, maka dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala akan keinginan kawitan Sidin di dalam mimpinya. Misalnya Sidin hendak buah ngapakalah, buah durian kah, tapi durian ulang kali itu sing jualan, lalu dimimpiakan oleh Allah di dalam mimpi. Jadi kada ada lagi sudah makan lah. Sehingga keinginan sudah tiada lagi manakala ia bangun dari tidurnya. Kawitan Sidin bangun dari tidur, kasak ada dihendak lagi, sudah makan dalam mimpi. Itulah itu ngarannya keistimewaan sudah. Lagi halus, belum keluar lagi nih tak. Keistimewaan Nabi kita lain lagi, luar biasa. Nabi ini semulia manusia, ya kan? Makanya Nabi kita ketika pertama betianan sebulan didatangi nabi-nabi. Itu keistimewaan, karamat. Jadi ada keistimewaan, ada karamat, macam-macam, ada mukjizat, lain-lain lah, masing-masing ngarannya tuh. Dan ketika mendekati masa kelahirannya guru sakumpul, pada waktu itu negeri di dalam keadaan kacau balau. Sidin hendak lahir, belum bang lahir lagi lah, hendak parak ujar orang wayah ini sekitar 8 bulanan sudah, ya kan? Yaitu waktu tentara penjajah Jepang sudah memasuki negeri Banjar, dan untuk mendapatkan keamanan maka kedua orang tua guru sakumpul keluar dari kampung Karaton. Asal Sidin di Karaton begini. Lalu beralih ke kampung Tunggul Irang seberang. Jadi seberang sana Sidin balik menuju ke rumah Abdullah, yakni sepupu dari niniknya guru sakumpul yang bernama Sapiah. Jadi bakal keluarga juga. Dan di sanalah kedua orang tua mereka tinggal untuk sementara waktu. Kenapa jadi dipilih kampung Tunggul Irang itu? Jadi dipilih Sidin ke situ karena di kampung tersebut tidak pernah dimasuki oleh penjajah sebelumnya. Jadi penjajah babuan Jepang barijan kada sampai ke situ. Yalah, itu kemuliaan itulah. Artinya kada sampai ke sana.
sama bahari aja dah bebuhan Jepang kada sampai juga Pandan Sari sita. Kenapa? Bahari ada Tuan Guru Kiai Haji Ali bahari. Jadi ditutui sidin jadi sidin lah apa di Pandan Sari Hujong sita. Nah ditutui sidin banyak. Jadi bebuhan Jepang melihat kayak lautan. Jadi kada sampai bahari. Nah itu karamat sidin juga Tuan Guru Haji Ali. Nah Mbak Kobah di Pandan Sari. Nah bahari bebuhan Jepang melihat kada begenaan Pak, begenaan wara di muhara cara bahasa orang Pak nang mana ingkes tutuyan sidin banyak tadi ingkes itu aja. Nah ada ini guru sakumpul sidin, nah mama sidin membawa ke Abdullah tadi. Nah jadi neneknya sidin yang bernama Sofiyah tadi. Lalu ke kampung Tunggul Lerang. Nah ke situ sidin, bubuhan penjajah kada sampai ke situ. Hal itu terjadi karena adanya seorang ulama yang bernama Tuan Guru Haji Abdurrahman atau Tuan Guru Haji Adu. Jadi digelari apa gurunya Guru Haji Adu. Dengan Adu ini anak Tuan Guru Haji Zainuddin yang tinggal di sana di Tunggul Lerang. Ya, jadi banyak gue tuan gurunya di sana. Bahari lah di Martapura. Dan ketika guru sakumpul dilahirkan ke dunia dari perut ibunya, yaitu pada sekitar jam 2 malam Arbi'a 27 Muharram 1361 Hijriah atau bertepatan dengan 11 Februari 1942 Miladiah. Ketika itu matanya radhiyallahu an guru sakumpul lahir. Jadi matanya ketika lahir itu hanya tapajam kada tabincalak lah. Nah, jadi begitu lahir guru sakumpul mata sidin terpajam dan kadada menangis. Seperti bayi pada lazimnya serta tubuhnya pun membiru. Nah, cakai ibarat kita berenak itu biasanya lah matanya terbincalak. Ya lah, imbah itu pulang banyak keluar nyer menangis. Aja berbunyi sudah. Menangis. Jadi bila kado menangis guru di apa? Di debong kan orang beri tahu supaya berbunyi. Nah, ini supaya berbunyi itu bisa bersuara ngarannya. Makanya jadi orang beri lah, anak menangis ya bagus je guru supaya nyaring suara. Nah, jadi nyaring suara kayak Mas Rida juga nyaring sidin suara. Ya cuman Mas Rida ada kawak kasini aja sidin nah. Anu aja jar di rumah aja. Kayak ibu-ibu juga di rumah aja lah. Nah, menghadiri haul nih di rumah aja masing-masing ya. Nah, dan dilanggar ya lah. Nah, di mana-mana alhamdulillah lah. Artinya memperingati haul guru sakumpul ya lah. Nah, lalu ketika lahirnya guru sakumpul tadi sidin mata terpajam dan kada menangis. Biasanya menangis serta tubuhnya pun membiru. Hingga neneknya guru sakumpul yang bernama Salbiah itu mengira kalau cucunya itu akan meninggal dunia. Dikira bisa meninggal gini. Ada sing bunyian keluar. Yalah, ya kita lah. Nah, ada sing gerakan lagi nih. Matanya sudah membiru sudah. Nah, dan dengan berkah doa dari Tuan Guru Haji Abdurrahman. Nah, jadi sidin memberi banyunya. Nah, beri sidin banyu oleh Tuan Guru Haji Abdurrahman, maka tubuhnya didoakan sidin barakat doa dari Guru Haji Abdurrahman, maka tubuhnya guru sakumpul beransur-ansur mirah begematan tang ada model kayak sudah lah. Nah, dan yang asalnya
bilang asa anu aja sudah. Jadi seperti warna bayi kebiasaan sudah timbul, dan setelah itu terdengar tangisan ulang mulai terdengar tangisan, tetapi tiadalah guru sekumpul itu mau menyusuk kepada ibunya. Kada hakon lagi menyusuk sidin, kada hakon menyusuk kepada ibu sidin. Namun hanya mau guru sekumpul itu menghisap lidah tuan guru Haji Abdurrahman. Susu ada hakon sidin, susu ibu, susu ibu sidin ada mau, tapi sekalinya apa? Menghisap lidah tuan guru Haji Abdurrahman. Nah ini orang barilah mengambil barakah ya, bakas tuan guru, bakas guru-guru nang sidin makan, yalah nang sidin minum, nang sidin japai. Nah itu tak yang orang mengambil barakah tadi. Nah, doanya memohonnya kepada Allah dengan barakat sidin, ya kada nang sidin bang. Nah itu yalah barakah sidin nih. Barakah orang yang soleh, orang nang wali, barakah guru-guru, barakah habaib. Nah jadi semuanya untuk mendapat barakahnya tuh deh. Itu. Nah lalu menghisap sidin, menghisap lidah tuan guru Haji Abdurrahman. Dan setelah beberapa lama diketahui bahwa guru sekumpul mau ia menyusu kepada ibunya manakala tiada ada orang lain di sisi ibunya. Nah, jadi bila ada orang lain hanya sidin menyusu. Ada kita ini kada. Nah, ada orang kah ama payak-payak susu. Nah, lah nampayakan apalagi ada lelekian pina lalu, pina maangkat hak susu. Itu nang ini ya Allah. Kasihan nang melihat, nang melihat kasihan Mas Rida ya kala, susu disembunyikan, untung pulang wah inilah ngapang jurang bari karudung, karudungnya genal wah ini, karudung genal wah ini, kemudian ngapa macam-macam lah, bajunya liber, ya nang banyak ngapa tajungkang orang, bajunya liber, takana apa, takana ben, ya kah? Paguling, rabah, ya kan? Ini tadi limpat, lah. Jadi guru sakumpul, sidin kada hakon menyusu terkecuali orang kadedaan sidin. Kalau apa? Kalau Syekh Abdul Qadir Jailani, nah itu bila kada menyusu puasa sudah tak. Jadi lain-lain lah. Jadi lain-lain diantaranya ada guru sekumpul sidin bila menyusu kecuali ada nang apa caka ibarat abah siapa nang kada boleh itu nah itu kada hakon sidin. Nah jadi guru ini di sisi ibunya yakni yang bukan muhrim kada hakon sidin. Nah jadi bila kadadaan hanya menyusu sidin lah. Nah itu teh. Jadi pemulaan tadi apa sidin? Menghisap apa? Lidah tuan guru Haji Abdurrahman sidin pemulaan. Dan adalah namanya guru sakumpul pada ketika masa kecil itu nama sidin Qusairi. Kemudian diganti oleh orang tua sidin dengan Muhammad Zaini atas permintaan guru sekumpul sendiri. Sidin seorang meminta karena apa sidin jadi aku mengganti karena mengikut nama seseorang ulama besar yaitu tuan guru Haji Ahmad Zaini. Jadi ada sidin jadi Muhammad Zaini. Nah, jadi sidin mengambil situ soalnya. Nah, mengambil daripada ngaran asal sidin ngaran sidin Qusairi. Nah, ngaran guru asalnya Qusairi. Jadi Haji Ahmad Zaini ini anak tuan guru Haji Abdurrahman. Jadi mengambil situ sidin. Nah, jadi Ahmad Zaini kenapa
guru Haji Abdurrahman ini mai sapi sidin. Lalu sidin beelih ngaran Ahmad, nyala Ahmad Zaini anak Haji Abdurrahman. Kemudian guru sakumpul ma'alih ngaran sidin Muhammad Zaini. Karena sidin mah isap tadi. Kan kalau banyak anwannya tak. Ngantang ada ma'alih ngaran sidin lah supaya jadi kayak anak tuan guru juga. Nah itu tuh tapaulnya. Jadi mengarani anak nih, ini ada kita ini ngaran misalnya Saleh lah. Nah gawian tuh dipasangkan supaya Saleh juga. Yalah. Nah, jadi supaya judulnya pas lawan ngaran ya kan. Nah itu kebiasaan diganti lah. Dan adalah halnya radhiyallahu an guru sakumpul sewaktu masa kecil termasuk hamba Allah yang mahfuz, yakni yang dipeliharakan oleh Allah Subhanahu wa taala dari hal yang tiada terpuji. Sebagaimana diriwayatkan bahwa niniknya guru sakumpul yang bernama Salbiyah pernah dipasani oleh tuan guru Zainal Ilmi, anang ilmi, jorong bahare kita menyebut anang ilmi, yang kubah di sidin di sebelah daripada kelampayan sebelah kanan kan, bahwa di rumahnya ada seseorang yang dipilih oleh Allah agar ia memelihara akan dia, yang tidak lain adalah cucunya sendiri yaitu Muhammad Zaini. Dan juga adalah halnya guru sakumpul tidak pernah ia ihtilam seumur hidupnya hingga sampai baliknya. Nah, itu diantaranya. Kemudian lagi guru sakumpul itu di masa itu sudah menampakkan khawariqul adah, yakni beberapa perkara yang menyalahi kebiasaan. Setengah daripadanya adalah telah datang kepadanya guru sakumpul seorang kepala gerumbulan perampok. Kepala gerumbulan perampok ini penganut ilmu yang sesat. Dan adalah ia seorang sangat ditakuti oleh masyarakat akan kejahatan yang perampok tadi. Kekejamannya hingga ketika perampok itu bertemu dengan guru sakumpul, maka ia meminta kepada guru sakumpul agar diluruskan akan i'tiqadnya yang sesat serta dibimbing oleh guru sakumpul untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Perampok lah. Jadi melihat sidin timbul apa? Nah sama kayak apa? Kayak Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, ketika perampok hendak merampok sidin lah. Nah, lalu samunyaan perampok tadi beiman. Nah, lawan Syekh Abdul Qadir Jailani. Adapun guru sakumpul orang yang perampok tadi jahat. Nah, artinya orangnya sangat yang ditakuti oleh masyarakat kejahatan tadi, kezalimannya begitu melihat bertemu dengan guru sakumpul, maka si perampok tadi itu bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah itu anu juga ngarannya lah suatu khawarikul adat, menyalahi daripada adat. Di antaranya lagi guru sakumpul pernah sidin bermimpi bertemu dengan cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, yang membawa akan baju jubah putih lengkap dengan surbannya hingga memakaikan oleh keduanya Hasan Husain kepada guru sakumpul serta memberi nama oleh keduanya tadi dengan nama Zainal Abidin atau perhiasan cantik, perhiasan yang cantik bagi ahli ibadah. Dan adalah
Guru sakumpul itu seorang yang sering bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya pernah bermimpi seakan-akan dirinya guru sakumpul itu seorang bayi yang berada di dalam pangkuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah juga sih dia. Dan juga sering pula berjumpa dengan Rasulullah secara yaqazatah. Yaqazatah ini waktu bangun. Wa manaman tuh waktu tidur ya bermimpi. Makanya kita hendak amalan yang hendak mendapatkan bermimpi lawan Rasulullah, bertemu dengan Rasulullah, amalannya salawat. Ada banyak-banyak tuh salawat benar ya amalannya. Salawat amalannya. Jadi orang yang hendak bermimpi ini amalannya salawat aja. Bermimpi Rasulullah. Jangan nang kada bermimpi pada bermimpi. Nah ini bahaya. Nah, jadi orang yang bermimpi pun disembunyikan orang. Bisa itu Tuhan. Jadi orang yang bermimpi lawan Rasulullah itu apapun orangnya pasti diangkat derajat oleh Allah. Kayak apa aja itu? Pasti naik terus. Ada mau menurun, kayak pisang menurun lah, menurun kada. Naik terus walaupun kada dipedahkan, siapa kabur mimpi kan? Kada berpadah ya kan? Nah, ini nang kada bermimpi pada bermimpi, nah itu nang luput. Nah, jadi kalau amalannya hendak bermimpi dengan Rasulullah, amalannya salawat. Nah, sebagaimana yang disebutkan di dalam rawi, di dalam Al-Habsyi, wa ya man yakhtubu wisalahu yaqzatan wa manama sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Wa ya man yakhtubu, siapa-siapa yang hendak berkhitab lawan Rasulullah, ya qazatan waktu bangun, wa manaman waktu tidur, ngapa amalannya? Sallu alaihi wa sallimu taslima, ucap salawatlah atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya na Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Itu amalan. Nah, jadi amalannya itu sallallahu ala Muhammad kah yang dibaca, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kah yang dibaca. Salawat itu berang aja, nang panjang, nang pindik. Nang pindik itu sallallahu ala Muhammad. Pindik ya lah. Nah, umpama 1000 kada bertamuan juga 2000. 2000 kada bertamuan juga 3000. Hari-hari itu 3000 kada bertamuan 4000. 4000 kada bertamuan 10.000. Hai guru aja bilang nah arahnya bila kada bertamuan 10.000 11. Bila kada bertamuan 12 ya itu ada mau sedikit. Ya, harus banyak. Ya. Nah, jadi kekuatan kita itu tadi cinta kepada Allah, kepada Rasulullah, maka Rasulullah bisa hadir. Ya, bisa mendapatkan mimpi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada orang ini hendak datang lawan guru belajar supaya mimpi Rasulullah. Datang gitu datang lawan guru-guru guru ulun ini ya supaya mimpi lah lawan Rasulullah. Ada amalan diberi oleh guru amalan. Nah ini amalakan nih 41 hari amalakan. Lalu datang mamalakan lah. Nah nang mamalakan langsung sudah begitu menanyakan lawan guru-guru, ulun sudah 41 hari guru mamalakan. Kali beta mau tamu lawan Nabi. Mimpi kada. Apalagi bangun maginnya. Maka jadi piannya bilanya bermimpi aja bilanya 41 hari bermimpi. Ini ngapa kada deh? Behimat sudah ulun mamalakan nang jirpian teh. Amalan.
Maka kan dalam dalam tadi siapa-siapa nah hendak berkhitab, hendak berpandir kepada Rasulullah yaqazatan waktu bangun, wa manaman waktu tidur. Makanya guru sakumpul sidin waktu yaqazatan pernah sidin, wa manaman waktu tidur pernah bermimpi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, amalannya ini tadi dijulung lah, diberi ya kan kepada si murid ini tadi. Sekalinya ujar murid guru kada dari bermimpi-mimpi ulun lah. Amalan oh iya kah sidin. Lalu disuruh nah ikam di sidin lah masuk ke kamar kok. Ke kamar situ masuk ke kamar si murid tadi. Imbah masuk ke kamar disunduki oleh guru. Nah oleh gurunya tadi nyunduk lawang, disunduk lawang di dalam kamar. Maka si murid tadi ngaran disunduk lapar parot lah. Lapar parot, haus. Nah, disunduki, diserba harinah disunduki. Ya sampai malam ya kah? Nanya malam bang lah, isya lah. Sunduki sampai taguring. Si murid tadi taguring. Bisokan lalu menghadap kepada dibuka guru ya. Artinya kamarnya dibuka guru sudah. Nah lah gurunya tadi membuka, lalu muridnya tadi keluar. Lalu ujar ujar guru kayak apa malam tadi bermimpi juga kalau Rasulullah. Jika malam tadi bermimpi mau guru ulun lah di rumah sudah mengamalkan. Kada bermimpi-mimpi di sini nah di kamar pian nang pian kan tatap kada bermimpi-mimpi embah gitu bang apa aja guru mimpi ngapa ikam mimpi ulun makan lawan minum nah iya kasih sidin nah kayak itulah orang nah hendak bermimpi dengan Rasulullah. Pian itu kenapa jadi bermimpi makan minum karena pian kelaparan, laparnya luar biasa ingat makan, hausnya luar biasa ingat minum. Lalu begitu tidur keingatan makan lawan minum. Kalau hendak bermimpi dengan Rasulullah seperti itu ujar guru tadi. Maksudnya apa? Himmah kekuatan kita hendak berjumpa dengan Rasulullah itu belum timbul. Ya, mau membaca aja. Nah, baca Allahumma shalli ala sayyidina Allahumma. Ini kontakannya ada himmah kekuatan kita tuh. Ya Allah. Kayak orang abang ujar orang berpacaran lah. Keingatan benar lawan siapa? Si pacarannya ini ya entah mimpi-mimpi. Ya kan? Itu tuh sama lawan tadi kebangatan lapar, kebangatan haus, tak mimpi makan minum. Nah, itu. Jadi himmah kekuatan kita hendak berjumpa dengan Rasulullah, kecintaan kita kepada Rasulullah seperti apa dulu. Ya, lalu bacaan menggiring dulu. Nah itulah supaya apa? Supaya paham ben mencintai dengan kekasihnya yaitu Rasulullah. Kita itu dulu lah. Hendak bermimpi tadi ya nang berjumpa dengan yaqazatan wa manaman waktu bangun dan tidur. Nah orang sudah apa? Sudah mencintai seperti almarhum guru kita, guru sakumpul sidin. Nah siang apa? Yaqazatan waktu bangun, wa manaman waktu tidur. Pernah sidin bermimpi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah itu keuntungannya ya kalah. Banyak lagi ini kan dituntung nih mesritanya kita. Nah di antara paksa belincau-lincau lah sebagian lah. Kemudian waktu itu mulailah guru sakumpul ini masa bidayah, masa nihayah seorang yang sangat kuat mujahadahnya baik dalam menuntut ilmu agama hingga dalam ibadah sekalipun. Bahkan
ketika kehidupan keluarganya guru sakumpul itu sangatlah berkekurangan. Cara bahasa kita itu ada kadang keturunan bangsawan ya kada yalah. Nah, ada kekurangan juga. Yaitu ketika guru sakumpul masih bersekolah di pesantren Darussalam, dibekali itu apabila hujan turun maka air hujan masuk dari atap rumah sidin. Nah, ya. Artinya orang biar nangka itu ada inilah akan-akan mengaji lah nyaman sudah, sepeda motor, duit dijulungi, nyala, baju ditukarakan, tapi datang ke ke pesantren, mah sakit benar. Nah, dilajari anak bi ya, ya kan ngalih ini fasilitasnya ada, ya lah. Kadang kitab ditukarakan di pesantren, ya lah. Kitab ditukarakan di pesantren, kayaknya membacanya ada bisa juga, nah, itulah. Dan jadi sehingga radhiyallahu an sekeluarga hanya dapat berkumpul pada satu penjuru rumahnya yang tidak terkena air hujan. Jadi bilanya hujan turun berkumpulan sini besah, nah, di atas titikan, nah itu bahari nah, bahari nah, hujan untuk bernaung. Dan terkadang radhiyallahu sekeluarga di dalam sehari hanya makan makanan dengan satu bungkus nasi yang dibagi untuk 4 orang. Nah, kan bahari sidin. Nabi bang, Nabi kayak itu juga. Nah, yalah. Nabi kita, bahkan kalau Nabi kita, sidin pernah 3 hari 3 malam kada makan. Anak sidin kayak itu juga. Kita ini adalah nang kada sing makanan seharian dadah Allah. Untung kalau kita ini, untung. Yalah. Nabi nang orang mulia, yalah. Kan pernah sidin 3 hari 3 malam nang bakabat batu di sini. Cuman sidin dilihat orang juga. Ada kita ini bila pindah kasih makanan tuh pindah maloyo. Ada orang sihat kayak sihat juga orang. Yalah, supaya jangan dikira orang lapar. Kita ini bepadah kita kayak lapar. Yalah. Nah, ada orang nah, Nabi sidin kada ayah senang tadi Pak. Padahal kada sing makanan. Nah, itu hebatnya lah. Nah, jadi ibarat kita kasih makanan tak, kita bepada rasa kanyang lah. Nah, jadi model kayak kanyang, padahal lapar. Ya Allah maksudnya lah. Nah, padahal lapar maksudnya. Jadi sehari semalaman sidin makan dengan satu bungkus nasi yang dibagi untuk 4 orang dan terkadang hanya makan. Artinya apa? Makanan itu berbagi tadi bang sidin lah. Nah. Ketika itu pula radhiyallahu anhu memiliki selambar pakaian. Nah, jadi guru sakumpul itu bahari memiliki selambar pakaian juga. Nah. Pernah lah itu. Kemudian radhiyallahu di masa itu pula pernah ditawari oleh neneknya 2 pilihan antara menuntut ilmu atau bekerja. Lalu guru sakumpul memilih menuntut ilmu, memilih mengkhususkan dirinya untuk menuntut ilmu agar agama daripada bekerja. Bahkan adalah guru sakumpul itu tidak pernah bersekolah umum. Nah, walaupun hanya sehari kada pernah sidin. Di antaranya lagi sejak kecil sesudah dididik oleh ibu bapaknya. Di antaranya nih, nah, di antaranya guru sakumpul itu sudah dididik oleh abah mamanya dengan bersifat pamurah. Nah, jadi guru ini sifat sidin pamurah. Sekalipun kehidupan sidin tadi sekeluarga sangat susah.
Jadi orang nang pamurah ini kada mahadang sugih. Kada kana bah gampang kan memenako sugih. Oh, disugihakan hak kikip. Itu tuh bila orang kayak itu tah. Bila orang kayak itu. Jadi orang sugih ini kada orang nang pemberian ini kada mahadang sugih. Jadi nang aran pemberian itu sahapapun nang kita beri itu ngarannya posisinya tadi. Lah posisi nang kita beri tadi itu istilahnya sesuai lawan keadaan kita. Itu diantaranya pulang lah. Di antara karamat Tuan Guru Syekh Zaini adalah karamat sidin lagi bahwa tidak sedikit dari orang yang fasik seperti perampok dan penjudi dan ahli zina dan pemabuk yang berubah menjadi orang baik setelah mendengarkan nasihat radhiyallahu an guru sakumpul, serta banyak pula orang yang kafir masuk Islam di hadapan guru sakumpul. Itu satu karamat sidin. Di antaranya lagi karamat sebagaimana yang dihabarkan oleh beberapa orang jamaah haji. Di antaranya Tuan Guru Haji Hadrawi almarhum sidin hanya saja meninggal. Nah, jadi mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, masuk surganya Allah. Guru Hadrawi dan Tuan Guru Haji Ahmad Bakri, mudah-mudahan sidin meninggal terdahulu nah Guru Bakri. Nah, mudah-mudahan sidin dirahmati Allah dalam kubur, kemudian dimasukkan dalam surganya Allah, amin ya rabbal alamin. Nah, jadi kedua-duanya sini sudah meninggal sidin. Nah, sidin ini pernah melihat guru sakumpul itu di Makkah Al-Mukarramah pada waktu keduanya itu menunaikan ibadah haji di musim haji yang berbeda. Musim hajinya berbeda pula. Padahal ketika itu guru sakumpulnya sedang berada di rumahnya sidin di Martapura. Pernah melihat di Makkah ada. Yalah. Itu ujar cerita almarhum Guru Hadrawi, almarhum Guru Haji Ahmad Bakri. Dan sidin bertamuan di Makkah. Padahal sidin di Martapura. Itu karamat guru sakumpul. Dan lagi setengah daripada karamat guru sakumpul sebagaimana yang dihabarkan oleh Tuan Guru Haji Muhammad bin Wang, bahwa salah seorang cucu sidin telah tertelan jarum pantul. Dan sudah dinyatakan bahwa untuk mengeluarkan jarum pantul itu harus dengan jalan operasi bebedah, operasi. Akan tetapi barakah karamat doa yang dipanjatkan oleh guru sakumpul, nah jarum itu pun didapat keluar dan cucu Tuan Guru Haji Muhammad pun selamat. Itu barakat karamat guru sakumpul itu diantaranya. Nah, hanya waktu juga nang habisi, iya kah Mas Rida? Ya kada kau Mas Rida dihabisakan benar. Ya kah? Nang lain pulang katinggalan. Nah, jadi itu lah, ini satu faedah. Nah, semoga dengan barakah kita manakib ini kita membaca dan orang yang hadir mendengarkannya serta seluruh keluarga dan jiran kita dijadikan oleh Allah sebagai orang yang selalu cinta kepada Allah dan Rasulullah dan para aulia-aulia Allah dan orang-orang yang soleh, karena dengan sebab cinta itulah kita akan dikumpulkan dengan mereka itu di akhirat sebagaimana yang disebutkan di dalam hadis yang sahih. Nah, jadi orang hadis sahih itu mengatakan, artinya orang sabdanya, apakah yang sesudah engkau persiapkan untuk hari kiamat itu, lalu jasidin aku nang persiapkan ini cinta kepada Allah dan Rasulnya, maka sabda Nabi, engkau akan beserta orang yang engkau cintai. Nah, jadi kita mencintai aulia-aulia Allah, maka berserta sidin masuk dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم كما مننت علينا بالإيمان فزدنا منه، وما كما مننت علينا بالإسلام فزدنا منه، وكما مننت علينا بالعافية فزدنا منها. إلهنا تب علينا توبة نصوحا وحول أحوالنا والمسلمين إلى أحسن حال. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك حب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم بلغ وتقبل ما قرأنا وبعنا بهذا المجلس هدية بالغة ورحمة نازلة وصدقة شاملة. نقدم ذلك الهدي إلى حضرة سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من أزواجه وذريته، ثم إلى روح آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وأخواتنا وجيراننا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لروح شيخ زين بن عبد الغني. اللهم انفعنا ببركتهم في الدنيا والآخرة. اللهم انفعنا ببركتهم في الدنيا والآخرة. اللهم انفعنا ببركتهم في الدنيا والآخرة. اللهم يسر لنا لأحبابنا ولأصحابنا ولجيراننا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات زيارة مكة والمدينة ببركة روح سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.